Ua kala uto le muanga o malama na malili whāluia. Ai o le maona i tina toa ma le tina aru. I tauta i ane le puangana na le ongenoa. Na tua ame le ua o malo na le whangalele. A le poponga na le nua ma le singano na le whalita. Ua ngau paa le matawai. Leo waluruna ngafi sa tauto i mamate le alawale. Ina ua ngase le la whala sa saia i le lai ma le pisia o matangu. Ao se tulele na i taila utasi. Ua lele le lupe malie na le maua o mataume. Ao le jai na le tisewa o malie. Ina ua tu le longo na afi le saifi le aso. Ma le whiao na le lafa ua. Ai tālofa i le punasina na lama i utitau. Ma le fulitua na whamaite i whanua mana. Au te talitonu. Ngase ia i avaloa ma le tupua teliwa. I le tufue na mamasa. I le tau muriawa ma ta awa mauru e le papa. Ai au te tulai le nganga o le whaaloa tele. I le fio le taitai o le vaenga whau whai e puipuia ai a tau a tangata. Ai maiseo le a fio o li matamaitai whaipule. O lupe lama na whaia mai le fuifui. A o penina na toi moana na saili. E te wai le maoto Samoa. Ina ia ma opo le tō whaa. Au wale ni mana i manuia o Samoa mo atai au. Tauia na matu whataro whatu. Ili paia maurunga wa tia maurunga ma tia maupopue. E tainane foi au fueroa ma lau totouli. Sua maurolo ai maise lau politua. E le whangaloina le whaufautua e whalitua ma tausi. E whai pea. O le upenga e fono i le pō, e kitala i le au. Ona mātou whatalo whatu lea, i le paia lasi o Samoa ua poto, i le āwhiwhi o tama, ai maise foi o ainga. O ainga na tuwhai whā, o ainga o tupu o ainga o e, o ainga o papa. E le whangaloina le sā wholofola o le tala le lei o tana sā. O le tala le lei i soa se whatawhaita rama. O lo mnoni manua o wane fuanga na rovao o Samoa mo se manuia mo atai au. Mātou whatalo whatu foi, le usonga. A tūmua mo pule. Pule whangae mo pule tofia. O wale usonga i pule. Ia te nane foi tu mua i toto i longa o tu mo nei. Ia te oi lu moema tu sa mau maru finufi. O lo ono ia iupu, o le tātou maro malangani. E leo le langona, na ana mātou whata alofa le tā whatolu, o le tātou whainga malo. Ai mai se le fiora o fionga, e tui mareli whano le tau ana. Le ao le malo Samoa, malamasio. Ai tainane foi, le fiora o fionga, le sui al fono o sui tofia. La o fionga, i le alo o tuia ana sangate. Vai ane le fionga tapu sa tele, o le alo o sana masino le tuki whai wha. Patalo foi, pare mia marka peneta mar whainga malo. Fong whetalai mar pā nene. Ai mai se whamasino, o le whamasinonga, ai nane le presidente, whanua masuafa, mali i tamaitai whamasino. O pai o Samoa leo o popo i petesa. O le malae, e lolo i ai, sui uma, o le vaenga whau whai, e pui puia i a tau. E ai leo langona,
O le wha moe sa lupe. O le wha moe na tofa le aso. Ai sa tui le atua. Pe tātou te auia. Ai tātou whaafitai o tātou wheiroai. I le sangi. O numaro ai leo pasasi o numaro. I vai lupe maua ai leo vai lupe saa. I lo to wafi o mai matana mai o ao. Malo le soifua. Malo le tau pēr mai. Whata lofa whapitoi o tātou uso me tō whawhine. Na malanga mamau mai. Ro lātou pōle whala mauna le mulinama tapu ia o tō whaiwa. Mai lātou no mamau. O roa mai lātou langolango. Leo maua le awanoa. Tātou whelo iai. Ma taitai o mawhitanga ese. Mai Australia, ma New Zealand o Amerika. Ma so se tafa o le lalolangi. O lo sisi alfa malama ma wawa ai mai. I whainga malo. Ai miso tātou waenga whai. Whatalo whātu lau sunga, taitai o sauninga. Lau sunga Reverend Maunga Motu. O le whainau tusi o le kālesia so whatas. O e kālesia o mai Samoa. O lo mwhaino na maua le awanoa o ia o le taitai. Le nei sauninga. Vai antu le whioato le tātou taitai. Ai mai so le whioato limu ta mai tai whaipuli. O le tātou sauninga. O le porkalama i le so i peo na forsia le taitai. A maea le sauninga. O le tuatu leo le awanoa mo lana saunoanga au tūna. A uma le saunoanga. I ona tātou tau mawai lea. Malulu lima. Ia mawhai tau mawhitanga. O lo iei foi a tātou wata i unga nei, e te sina iai, o e iai se ata e te hia manao ai. Whāsotai i tātou ofisa, ia ona oka leo la wata. Ona watu lea ma oe ai a mai le tupe ma le tātou waenga whao whao. A lasi lau sila i ata o iei foi isi ata i le mawhai ona tua i unga nei. Ia, e mawhai lavo na oka, whāsotai le au tustusi, o le tātou waenga whao whai, ia po la tau o tono le tātou fisa. Me lea, so se whai ngā mea le tātou atunu, e mua lava o na tā pātu lia i te tā. E āmatai wha moenga, ina i umanuia mea uman. Me lea, barawatu leo sunga, Reverend Maungano Motu. Ia, e te taitai i tātou sauninga lotu i me fiaf. E leo iei se upu sauninga pōpō, e peo na sai ei, ia sunga ia ei so liwai sao de nei. E le tau na vea le upu leo sauninga pōpō. Ala tuatu leo wanoa, mo le sauninga lotu, e te talai tātou whama moe ma le ngana whalawaro. Whataro whatu le suafa mano o tātou i whaola. I rau sua te tatu. Ia mai si foi, o e rei tuoro tātou mano. Ai na whai o ASO tai moro au noa. Ia nā whangai tau o. O le a tātou tāpo i atu i atua. O whetare atu ia i au so. E le mawhai lava na le o mai o mea tau suai ai. O i tāno fofo i le o mai ai. Tātou tāno. A nganga po iai ara mātou so ni silu. O le mana na te mawhai na whama i te mere le. Ma au mai o mātou rangona. Mea le le ai mamanuia. A inga manuu mai kālesia, ai mesero mātou mālo. Whatasi mai e tāpo inga nau whanau ni tāo. Ia mātou atu mo le loto māurau. Ia mātou atu le whire mūo lau whi. Ina e ume i ino lo suafu. O Yesu Kristo wara e mātou tāra. Amen. O le pese iwa sifuru mo le lua, tātou ki pese o mai. Tātou pese. O peto e atua le ngata o tuku